Just have to command the air ready. Command the air. Okay. Lawen na papagayaman, ituloy ni Brother Dario, iti topic ko ni Brother Kevin Presley, may panggapiti bautismo. Brother Dario? Naimbang rabi iti tunggal may sa kadatayo, ay iti nakabsat, iti nga rabi, iti sa balipay nga panakay dasal, iti programa tayo, iti suro ti Biblia. Mga sangwanan na nagpatuloy tayo, I would like to greet our listeners and viewers on FB. Iti viewers tayo, iti mainland. Hi to Sister Dego Brewer, Gail Dego Brewer, Turlock Church the Turlock Church of Christ, and kabagyan tayo, ading Susana Cadiz. And there are also followers from Hong Kong, darigiti mga buhay kada tayo maniputi Hong Kong, and to the viewers from the Philippines. Kumusta kayo amin na ito nakapsa? Agragsagan mi ti panagserviman ng kada kayo ti dito yung Arabi, ito yung programa tayo ti isuro ti Biblia. Alawin na nabintasuna di issue ni Kapsat Kevin Presley, may papani ti bautismo. Dito iti dandanong dito ka programa, agsipod iti kamali nga sursuro dagiti adu. May papaan iti dito yung banag. Ang amin na iten mi nga papagayam, kita adda DJ panakaikat iti panggap DJ bautismo nga may salungasing iti sursuro niya po tayo nga Hesu Kristo. Adamo dito yung mamaglaok DJ bautismo ni Juan Bautista kaya DJ bautismo ng bilin niya po tayo ng Hesu Kristo. Sige, di man. So, dito iti muna nga kitain tayo, ay tinakapsat. No pa no DJ bautismo iti tiyempo ni Juan, dito yung katagapu di langit. Bilin dito na ako Diyos. Kaya na DJ bautismo, nga bilin niya po tayo ng Hesu Kristo. Dito yung bilin ba't niya po tayo ng Hesu Kristo. Ngayon dito katagduma, ay itin mi nga papagayam. Nupay, kasapulan nga pagtulnugan hindi, dagiti tao, ay itin mi nga kakabsan. Ni apostol, ni Juan Bautista, imay, ngayon muna nangam niya po tayo ng Hesu Kristo. Kaya ada nga nagbabaudisar, ngayon tila ang kinaskasabaan na kakabsatay di mar, dagiti Hudyo, dagiti Israelita. So, ipanggap, iso di pa nakaisagana, tidalan niya po tayo Hesu Kristo. Ngayon may sapay nga panggap di Marcos Kapitulo 1, di versikulo 4. Okay, 1:4 iti Marcos. Uy. Basahin ta kapsat. Imay ni Juan anang bautisar iti dat ang kenang ikasabay iti panakabautisar ti panagbabawi may paay ti panakaikat dagiti basbasol. So makita tayo nga di bautismo ni Juan Bautista, may paay ti panagbabawi ken panakaikat dagiti basbasol. So ang kasapulan ni di nga dagiti Israelita ket mabautisarang dagiti ni Juan, may paay ti panagbabawi ken panakaikat dagiti basbasol da. Ito tan kuno dagiti duma. Pengarog ni Ape, so sa basol na. Pengarog nga ng bautisar. Ito tisong bata itin mga pagayang Kapitulo 3, di versikulo 15, iti libro ti Matyo. Dito iti rason no apay, nga niya po iti Hesu Kristo, kahit nagtulno, nga uray no awan iti, basol na. Talagamot nga awan basol niya po iti Hesu Kristo, nga magsipo to dito nga biling katagapo sa diya langit, agapo ka na ako Diyos. Kasapulan na pag-agtulnog iti bautismo apay. Kuna na, basan ti 15. Ngimidi si mong bat ni Jesus kinunana ken kuana. Anamungam ita takasta ti may paay kadatayo ti panakatungpal ti amin na kinalinteg. Idin inanamungan na. Pudnunay nga
pabautisa nga pa, agsipod ta, may pa iti so amin na kinalintag. Dito iti umiso, kanribri na karamide, nagsipod ta dito bilit ti ama. Itatanuhan na nga nagtundugan dito nga bilin, kapsa nga di man. Ay iti may katundong ngayon. May pada kumakadigiti, parisyo. Apa yung iti parisyo? Gaputa saan nga nagtulnog, iti pamautisar ni Juan. Kaya niya ti kuna, ti Biblia, iti suro ti Biblia, iti saan nga pa nagtulnog, iti bautismo ni Juan. Iti Lucas 7:29, kaya versikulo 30, ipakita na ay tinakabsat. Isuro ti Biblia noan niya, iti pangedeng kadigiti parisyo isuda nga saan nga nagtulnog, iti pamautisar ni Juan na Bautista, 29:30, niya ti mabasa tayo. 7, ti Lucas. 27. Ay 7:29:30. Kas ti mabasa. Ket amin dagiti umili ken dagiti agsingsingir ti buwis, idinangig da, dinaydayaw, dati Diyos, idinto na bautisaran da, iti pambautisar ni Juan. Ngem dagiti Fariseo, ken dagiti masirin, tilinteg, sinukil dati panggep ti Diyos, amay paay katakwada, tadida pinabautisaran ken Juan. Sinukir da. Nagsukil da. Iti panggap ti Diyos. Kasi dati bautismo ni Juan, panggap dati ti Diyos. Kaya iti siyanta nga nagtunog di parisyo ken mamasirin. Kung na ti Biblia, sinukir da ti panggap ti Diyos. Kat no sinukir da ti Diyos akat sinalungasing da na po Diyos. At nagbasa da. Itatan, nunig apo tayo sa Kristo kat saan ko mga nabautisaran, iti pamautisar ni Juan, di kat sinukir na kumati ama. Nagbasol ko mga ni Apo Isus. Ngayon magsipod ta ni Apo Isus, imay dito'y nga saan, nga tayo na tayo nga bilang Diyos. No di kat imay kakasmay sa nga dipin, di ko na imay ni Kristo, Kapitulo 5, iti libro ti Mateo. Kuna na, imay, tapnon tongpalan na ti linteg, 17. Di kay pagarupen, ngay mayak amang dadael iti linteg, wenno kadagiti mamadto. Sa anak ngay may mang dadael, no diket mang tungpal. Yeah, imay nang tongpal, iti linteg. So linteg na din na po Diyos, imay na tinungpal. Apa agsipod to dito ikat bili niya ako Diyos. Saan nabot nga naramid, at dadi kita'y gagayim tayo, kuna, ay ni Kristo kat baptist. At tinagbautisan kang kuwana, ni Juan na Bautista. So nga mo nada, baptist ka no. Haan nga mabalin nga, niya po tayo sa Kristo kat baptist, because, hindi na siya po, ang pwede iglesia. Okay, naumpit iglesia. Dito iti riparin nyo ay iti nagkakabsat. Tadi jay bautismo ni Juan na Bautista, isagsagana na tinalan niya po ito sa Kristo. Kaya natayin ni Juan, iti baga niya po ito sa Kristo, nga bangunan na't iglesia na. Jay 16, iti 18 ti Mateo. So, natayin din niya po ni Apostol Juan, ay na ni Juan na Bautista, iti baga niya Apisos, nga ibangon na iglesia na. So, awan, alangan nga agda iti iglesia nga managan baptist, sakbay di pa nang ibaga ni Apisos nga bangunan na iglesia na. So, imposible, ay tinakabsat nga umiso di claim di kiti duma nga ni Apo Ting Jesucristo kay may nga baptist. At i-baptist kami kathaan nga pala ito, mamunyag kami, ato nga baptist, mamunyag. Mamunyag. So, no baptist ka, mamunyag ka. Nagbalimbot nga religion, kapsa ka, di ba? So, may sapay nga kasapulan nga kitain tayo, ay tinagabsa. Kiti siya di jay panggap di jay bautismo. Di jay Juan, di jay bautismo ni Juan na Bautista, kahit nagpatingga, ay tinakabsa. Tamo tayo nga natungpal di misyon ni Juan na Bautista. At ay di nabautisaran niya po ito yung Kristo nang rugin niya Apisos ijay trabaho na, ijay nakaibaunan na. Kahit niya po ito yung Kristo kasapulan nga dumakkel ngem ni Juan kasapulan nga bumasit, maging gano'n na papatay. So, kaya nga sa uwin,
nagpatinggan di jay purpose di jay nakaibaunan ni Juan. Wen. Naisagana ng tidalan niya puting Kristo, kahit niya puting Kristo ng rugin, nga in trabaho na tinakaibaw na tinito ang lubong. Ngayon, idi, sakbay nga umuli sa dilangit, at anatayang kay, nagungar, nagpakita ka na kitya dalan, ng sakbay nga umuli sa dilangit, na puso kahit nagbilin. Wen. So, kita tayo kuma, DJ bautismo niya ni Juan na Bautista, kaya DJ bautismo ng dili niya Apisos, ang dumanda na gito. Wen. Ang dumanda na gito. Kaya kitain tayo, tibili na po ito yung Kristo, kunana 28, di versikulo 19 kan 20, ay tinakagapsa. In kayong arod ket pagbalinen nyo nga adadalan dagiti amin na nasyon abautisaran nyo ida itinagan ni Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nga isurusuro yo kadakwada nga iaywanan dagiti iso amin na banag nga inbilin ko kada kayo. Ket adtoy adda kada kayo nga agnanayon aging gaiti panungpalan ti lobong. No paglaog kanta yung nga bautismo, nagkala ka maliday ay. Ti bautismo nga gari itat tayo tinagay enforce. Kadigit yung daw manipon. Iti panakay kasabat ebanghelyo, iti muna kung daway Jeremy Kapitulo 2. Kaya day bilin niya po tayo ng Jesucristo. Haan nga suggestion ko na tatay ni Kapsat nga Kevin Presley. Wen. Christ the suggest want to be baptized. Baptism is a command. Nga masapo na pagtulugan dagiti so amin nga haan nga basta babautisaran. At dahil qualification kami. No pa nasisita kin importante una ti bautismo. Saan nga tilagda di jay mo ipagpabatok tayo. Okay, hanga tilagda di ipagpabatok tayo. Una na, in kayo kat pagbalinin yung adalan. Dagiti nga rod bautisaran, mapagbalin nga madalan, amo na kayo nasa uwin. Masursuruan. Wen. Makasabaan. Makasabaan. At dejay mabautisaran, haan nga kwalipikado nga mabautisaran, no saan nga mamati. Wen ang kapsa. De Marcos Kapitulo 16, de 15-16, kunana, de bilin niya po ito yung Kristo, suppose ti Matthew 28, 9. Wen. 16, 16, versikulo. 15, 16. Okay, ti kapitulo 15 ti Marcos. Versikulo 16. Akit kas ti mabasa dito eh. 15. Okay, 16. Okay. Dagiti. 15 ka 16. Okay. Get ni dati 15 kan 15, kapitulo 15 ti Marcos. Kapitulo 16. Oh, 16. Versikulo 15 ka 16. Okay. Ket kinuna na kadakwada in kay iti so amin na lubong ket ikasabayo ti ebanghelyo iti so amin na parswa ket ti mamati ket ti mabautisaran may salakan to ket ti saan mamati madusaan to. Ay ko na. Kaya ti so amin na lubong, ikasabayo ti ebanghelyo. Kahit nga sa umuna, may kasabat ti ebanghelyo. Ay tinakapsa. May kasabat ti ebanghelyo, kahit kasapulang nga pasyente tao. So kahit nasa awin, iti pa na kay kasabat ti ebanghelyo kami, di sumang patawad ti pamati. Di Roman 17, iso dito ti magpatawad ti pamati. Ken kasapulan nga di tao nga namati. Hanga tumati nga sa lakan di diya. Okay. At no kitain tayo ti sequence di pa nakapakawan ti baso la iti nakapsa. Umuna nga kasamaan tapno mapatawad ti pamati. Ngayon adali kita baliktad ti paneng suro na umuna nga agbabawi sang tumamati. Ni kano man kisaan to nga baka agbabawi ti may nga tao no hanga namati. Ano pabara nga agbabawi no hanga namati. Mamati nga muna. Kita di Biblia, baga na nga dabasol di tao. Dadanggan na, dapat yan na. Hoy. Git no mamati nga dabasol na, di siya ibabawi na. Kasi so, kami ni Jay, dos iti arami, versikulo 38, kung na dyan. Nga kasapulan, pa nagbabawi. Kaya mabautisaran. Anak ko na dyan, dos 38, iti libro ti arami.
Kas titimbas ket ni Pedro kinuna na kadakwada agbabawi kayo ken mabawtisaran ti tunggal maysa kada kayo tinagan ni Hesukristo may paay ti panakaikat dagiti basbasol yu ket awaten yunto ti parangkap ti Espiritu Santo. Ano kasta ron? Haan nga mabaling nga bautisaran, di saan nga nagdingeg, Wen. di saan nga namati, saan nga mabaling nga bautisaran, di saan nga ibabawit baso na. Wen. Kaya, saan to mabautisaran, katagda iti panggap ay iti nagkakapsa. Dito iti, ado nga diskusyon, dagiti grupo ti pampamati. The purpose of baptism, isu iti igunam-gunam iti programa ti sur ti Biblia ken ti Churches of Christ nga ti insuro dito ikat ti basit nga panangidiin ti insuro ni Apo ti Jesucristo may papan iti bautismo may paay iti panakaikat wenno panakapakawan ti basol ay iti nakapsa. So ulitin ta ti ilustrate ako iti rami tapno ti kasta maawatan digiti iti nakakapsa. Masayit manen kapsat. Ket ni Pedro kinuna na kadakwada agbabawi kayo ken mabawtisaran ti tunggal maysa kada kayo itinagan ni Hesukristo ang may paay iti panakaikat dagiti basbasol yu ket awaten yunto ti parangkap ti Espiritu Santo. Dito iti mangkontra iti konsepto ti kaaduan nga isursuro dagiti grupo ti pampamati nga ti bautisar ket may salaeng nga pakita iti lubong nga sinurot dan niya po tayo Jesucristo. Dito kuna tayo nga panangtiritir iti maysa nga pasit ti nasanto na surat. Isu nga magipakaawat iti may duma iti na surat. Kasi no basahin tayo dito nga pasit ti nasanto na surat awan iti bagana nga mangtapaya iti takder dagiti ayatan tayo nga gagayem. Isu nga lukas to iti klase iti bautismo nga nagtulnugan nyo ay iti mi nga papagayam. Dito ket kamali nga bautismo. Tati bautismo nga insuro ni Apo ti Jesucristo may paay ti panakaikat ti baso, panakaisalakan. Ay basaam jay ulitim jay Marcos 16, 15-16. Kasi dito iti maysa nga panggap iti panakaisalakan. Nabasa tan yung ikanta iti na panakailalawan. Wen. Si 16. 15-16. O 16 man lang. Ket kinuna na kadakwada inkay iti so amin alubong ket ikasabayo ti ebanghelyo iti so amin aparswa ket ti mamati ken ti babawtisaran maisalakan to ket ti saan a mamati madusaan to. Riparin tayo ayatin mi nga papagayam, ayatin mi nga kakabsat di jay sarita dito ni Apo tayong Jesucristo. Ni Apo Jesus tinagsaw dito jay aramid dos akit ni Pedro. Angam ni Pedro na bautisaran ni Espiritu Santo. Kaya di Espiritu Santo imbaon ni Apo Jesus. So nga di dyan nanggagdagan na Apo Jesus sumulim bagana kay Pedro, ni Pedro imbagana mo di dyan nanggagdagan ni Espiritu Santo. Ngayon dito direkta nga ni Apo Jesus tinagsao. Nga kunana, ti mamati ken ti mabautisaran. May salakan to. Madusa kuno may salakan. May salakan to. Nalawag. Uno, ti mamati uno ti naisalakan mabautisaran to. Ay saan mo? Ano nga ron? Umuno naman di mabautisaran mo. Muna di mabautisaran niya. Wen. Una ta, ti kuna dagiti kakabsat, ti dagiti kagayem. May sala, dagiti na isalakan isulat ti mabautisaran. Handa nga kayat di kuna ni Apisos, ti mamati ken ti mabautisaran may isalakan to. Ti kayat da, dagiti na isalakan mabautisaran. Isu nga, dito iti mga rami, ti dakila kamali. Dagiti sumusurot ka digitoy nga kapampangunutan, agsipod ta, idinto ay eten mi nga gagayem, nga maragsakan kayo agsipod, ta na ipabatok kayo ti danom, nga iti amuyo, dakkel ti nasagrapyo, nga bendisyon, manipo ka na po Diyos, yawa mamain na gaya. Apay, una ta, hamot nga umiso di purpose, hindi nakabodi sa karang. Iso nga, ay eten mi nga papagayam, ay eten mi nga dumdungay. Ado di kiti kayat mi nga ipalawag, may papaniti dito ng issue. Ngayon, tayo ko nami,
ti oras tayo, kita Well, limitado. No, pero kasta wisin ta kayo ti para pagpatuloy yung adungag iti dati mo programa. Tapos na nadupay ti mga man yung may papan, kaya iti sasaw na po Diyos. well. Itinagan ni Kabsat nga Elimar, kini Kabsat nga Melvin. Pumakada kami, wisin ta kayo sa Balin Tupay, ngayon kayo pa nakimemesa kata kami, iti umay nga Lunes, iti dito nga oras, iti dito nga estasyon. Kaya nyo, Brother Calistabilio, Nemba Garabio. You can also follow us on Facebook, www.churchofchristhawaii.com. No more sound. Can you make sound for me? Mike? Sorry. Saan natin yung isa po? And this one. Sound, please.